184 trainees ang panibagong napag-graduate kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Katuwang ang Ako Bicol Party List sa indang mga pig-uoprosir na libreng training courses. Pero sa mga nag-graduar kaining Sabado, ang 59 anyos sa si Nanay Beatriz Tuason at ang 78 anyos sa si Lilia Tontonga na parehong residente kan Banuaan ng Tiwi kung saan ginibuan sa indang graduation ceremonies. Pareho daan nindang naisipan na magklase sa TESDA ninhulita maut nindang makatabang sa pamilya sa ibongkan sa indang edad. Graduate si Nanay Beatriz sa Beauty and Care Program, mantang si Nanay Lilia ang graduate sa Dressmaking Program. Pasalamat. Raniela J. Napon kami na haraman ng mga training. Walang kaumara. Anime C. Tawag kang Ako Bicol. Kapasalamat po kami sa mga tulong nilang binibigay sa amin. Na ganito na nag-aral kami ng pag-graduate. Nangenot sa seremonya si Tiwi Mayor Jaime Villanueva asin Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon na inumaw ang dedikasyon kan sa indang trainees na makapagtapos nin pag-aadal asin padagos na magpursiging makaahon sa buhay kaya naman daiman da mauntok ang sa indang partido na magbilog din mga programa asin inisyatibo na makatatabang urog na sa pinaka nagtitirios na kababayan. Another milestone and a success story for the TESDA program dahil kadaklan kayo ng mga kababaihan. Dahil po kami matunong na magtaon ng tabang sa pagikin mga TESDA programs, and this will be a way for them to look for a job and also to start a livelihood opportunity for them. Apwera sa Beauty and Care as in Dressmaking Program, igwaman na Health and Wellness Program kung saan nakatuwang man kan TESDA asin kan Ako Bicol ang Ifgate Technical Development Training Academy Incorporated. Sa kapartner namin ever since Ako Bicol, kayo po malaking haligi na lagi namin look forward para po sa mga sustainable na mga projects na patuloy niyong ibinibigay sa mga nangangailangan. Maraming salamat po sa inyo. Dakula pong pasasalamat kasi po nagtuwa kaming partner na Ako Bicol para sa pagkandakang skills training. Kami po is skills training provider lang. Pero ang scholarship po, ahali po sa Office of Congress na Ako Bicol. And then in partnership with Tiwi po, sigama po sa mag-provide yung mga trainees. Thank you po sa inyo po. Lalo-lalo na po sa kanila. Mientras tanto, sa mga maut na magklase man sa mga nasambit na kurso, bukas ang opisina kan Ako Bicol Party List sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City puon Lunes, Sundo, Biyernes o mag-chat sa indang Facebook account para sa mga magkakanikong detalye sa aplikasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.